Bismillahirrahmanirrahim. Dayn ha manga sunna sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ha tungud sin pag-inum tubig. Panagnaan, magbismillah. In hikaruwa, kitaun mu muna in tubig bang wayruun da ka lummi' niya. Sumunud, minum kaw sin tubig, subay mu usalun in tuu lima mu. In sumunud, subay madaran kaw naglilingkud. Amu yadtu in dayn ha manga afdal sunna sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amu in naglilingkud bang kaw minum sin tubig. Sumunud, minum kaw sin tubig, makatu mu siya tunghabun in hangka basu. Bukun mu siya biglaun sa' sumagawa', makatu mu siya tunghabun pa basu. In kahinapusan niya, mamung kaw sin Alhamdulillah, hati niya, in katan pudji tuput pa Allahu Ta'ala.